Yeah, yuh know, yuh bwoy Ronell di Realest, mi deh again. Back wid another video. Yuh see mi back wid another prank video. Yuh see, today wi a go prank one a wi friend dem. Yuh see mi, KK. Yuh see mi, know most a di people dem must know her, yuh see mi. Today wi a go buss off her head wicked wid a prank, yuh see mi. Wi a go mek Zessa Dan buss off her head today, yuh see mi. So what wi a go do? What wi a go do? Wi a do a video, yuh see mi. And a would you rather video. And while wi a do dat video deh, wi a go mek Zessa Dan call. Yuh see mi? And when Zessa Dan call, Zessa Dan a go just start diss her up wicked. Diss her up wicked, and yuh a go see her reaction, yuh see mi. Waan see how she a go react, yuh see mi. So alright, when mi a go link up KK right now, yuh see mi. So when wi link up KK, go back pon di video again. Yeah, yuh know, a yuh bwoy Ronell di Realest. And wi deh wid another video. But today wi a do a likkle simple video. It simple, yuh know, but it bad, yuh see mi. A would you rather, yuh see mi, wid some spicy question. So mi deh wid KD, AKA KK, yuh see mi? Arisha. Arisha, yuh see mi, what mi call her? Mila. Mila. Yuh see mi, so alright, mi have a question dem. Mi have around 10 question. Yuh see mi, some spicy question. But mi a go start off calm and then mi go down inna di killer question dem, yuh see mi? Alright. Alright, so fi di first question, so what mi a go do, mi a go ask yuh, and then mi a go ask yuh, yuh see mi, and yuh go answer. Alright, so unu ready? Ready? Would you rather go out or Netflix and chill? Yeah, would you rather go out and enjoy yuhself and have a nice time, broke out and go on bad? Or yuh just Netflix and chill, period. Yuh seh kick back wid Yes, period. Wid father, father. Yeah. Yeah. Definitely. So yuh know, Mila, go out, go enjoy yuhself, or Netflix and chill? Netflix and chill for sure. Netflix and chill. For sure. That is a must. It's a must. Alright, mi rather Netflix and chill. Yuh see mi? Mi nuh see nothing better than that. That question yah still kinda sticky still, yuh know. Would you rather cheat or get cheated on? Cheat. See, right. Cheat right through. Yuh rather cheat pon di nigga? Yeah. Than get cheated on? Yeah. Why? Dem cheat right through. Why? Right through. Somebody have to call, yuh know. I don't know mi. I don't know mi. Somebody head haffi hurt dem and I don't mind. Yuh seh, yeah, yuh Mi a cheat right through. Same thing? Yeah, give di bun. Yeah, give di bun. Nah, come. No, sir. No, sir. Suppose di man a go fi cheat and decide seh him nah bother cheat. Well, mi cheat already, so yuh ball and done now. Mi nuh mind. Alright. Go down inna deep, deep question dem, yuh know. Would you do it to that girl? Tell me. Would you do it to that girl? Would you rather do it to that girl or not? Well. Oh, yeah, yeah. Yuh can't tell mi, yuh know, man. That Can't tell di whole media that. Can't tell di media that. Yuh can't tell mi that. So yuh nah answer that then. Mm-mm. Plead the fifth. Alright. Dem question a sticky, yuh know, brother. Would you rather spit or swallow? I plead the fifth. Mama KK. Swallow. Period. Yes, spitting is for immature. Swallow, period. That is it. I plead the fifth. What? I plead the fifth. Period. Yuh plead the fifth? Yeah. Did I explain to me what yuh mean by that? Explain to me. Yuh know what, spit? Leave it alone. Spit. Wow. Yeah, spit it out. Yuh know, I'm an amateur. She's the, you're the pro. I'm the amateur. So. Alright. Question a sticky still, yuh know. Would yuh want to ask it, but mi a go ask anyway. Would you rather give head or take head? Give head. Take head. Give head. So yuh seh yuh rather give head. Yeah, a something big, but. Yuh seh yuh rather take it. Alright. Would you rather threesome with two man or threesome with two girl? If it come, mi nuh like threesome. Mi nuh go threesome none a time. But if it come down, two girl. Two girl. Yeah. Two girl. Two dick is a no no. So yuh seh yuh nuh go that way then? No. Alright. That question a fi a hard question still though, because the song yah, a hard song wi a tear the place. Yuh see mi? So Mila, would you rather do it with the Ensure or something? Ensure or something? Supple Jen. Mi nah go Ensure route at all. Wah mek yuh wouldn't go Ensure? Ensure route is not for me. But a Ensure, it come like a No. Ensure. Yuh see mi, yuh know, mi nuh do everything with everybody, yuh know, I know everybody thing a nuh my thing. So mi just go Supple Jen, yuh see mi? Right. Yo. Yo. Wah yuh a seh? Eh? Wah yuh a seh? Wah yuh a seh? Mi deh yah still a shoot up video. Yeah, yeah. Wi soon done, wi soon done still. Wah yuh seh? Everybody be a fuck you, man. What's up there, seh? What yuh done, what yuh done finish the video? Yuh see, I play ball, yuh know. Yeah, see how we go. What yuh mean, yuh dog? A dat yuh hear dog seh? Mi hear wah him a seh. Wait, yuh hear man seh that. Man a seh mi nuh done shoot the video. Him seh yuh shouldn't even bother shoot no video and tek it out of a speaker. Mi hear wah him a seh. Man never seh that. Dog seh mi nuh done shoot the video. Mi hear clear. Yeah, I hear good thing. Dog never seh that. Yuh hear him seh that? Dog never seh that. Yuh stop record? Yuh ready? Start with the video. Yuh ready? Alright, what mi did deh? What mi did deh? Ensure? Listen, man, so we didn't die. Well, let us go with the trend. Ensure. Yes, yeah, yeah, Ensure, so yuh use the Ensure. Like, yuh know. So yuh listen. I want you. Your vibes change, man. Yuh done? Mi nuh done, boy. It just look, the vibe just change. I look awkward, like everything just look awkward. Yeah, dawg. Mi soon, mi seh mi soon, bredda. Yeah. Mi soon, mi soon forward a foot, dawg. Mi a forward, mi a forward. Get in. Get in. She seh she soon go. Yuh feel like yuh a come back? I plug up right now. I run the call it, call it like it. Yeah, wow, make it. It's working. It's working a little bit more. This one is working a little bit more. If she come back, we go over there and make she know seh we a prank. Ready? You good? Look like your vibes change. You wouldn't feel no way if I tell yuh seh. You wouldn't feel no way if I tell yuh seh a prank, we a prank. Weh yuh dog just seh over the phone? A prank, we a prank yuh. For real? For real? A prank yuh, for real. A prank, we a prank yuh, man. For real? So yuh like yuh nuh believe mi or something? It nuh matter. It nuh matter? A true way yuh a move. A prank, man. For real, yuh know? A prank, yuh know, hear weh mi do. Hear weh mi do. Mi a go plan it. Mi a go plan it for real. The video, let mi show yuh the video. Let mi show yuh the video. Mi a go plan it, man. Don't play me. Don't prank mi, a prank yuh. Mi know yuh done hurt mi head, guy. If I got call and see yuh, way, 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 yuh see mi. But yuh hold it still. I see yuh hold it, 'cause mi expect yuh to get up long time and go over the dance, yuh know. Yuh still on the video with dem gyal, dawg. No, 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 like that, but mi know mi hear much something about shouldn't, something like that. Yeah, yeah. Yes, please, yeah. Mi expect yuh to get up long time and cut. And the thing is, mi tell him seh fi call mi long time. When it tek too long, because mi run out of question, mi nuh know if yuh see seh mi a stall. Mi deh a stall, 'cause mi run out of question, and mi a seh mi haffi mek up some question inna mi head. Mi tell him fi call long time, but him nuh call. A way after him call. A way, way, way after. Yes, I did, yes. What the fuck? Yo, so mi deh yah a tell her seh a prank, but I head mad up, dawg. She didn't even believe mi. Mi haffi show her a video. The intro weh mek mi haffi a show her, 'cause mi a tell her seh a prank, she a seh, mm-hmm, mm-hmm. She deh yah, her head plug up, dawg. I see her, yo, plug out her head wicked, dawg. See her beside mi. See her, yuh know, so Yuh nuh have nothing fi seh, no, don't play with mi like that. Yuh see her seh? She seh, "Don't play with her like that, dawg." Yo. Yo. Mi a seh yuh hear weh she a seh. She a seh don't play wid her like dat. She deh a scream, she even waan talk. She deh a scream, she deh a scream, yeah. Wi get di reaction, yeah. But she nuh react di way wi woulda waan she fi react, but her head still plug up same way. Ah, just see how dem. A prank wi a prank, yeah, mi hear. But mi never go flip out. I tell yuh, mi know yuh never go flip. No, no, no. Yuh know weh mi expect yuh fi do? Mi never go flip out. Mi never go rub him out. Yeah, mi expect yuh fi just get up and just go tek up all di food and just go call him and seh, yo, weh yuh a talk bout, yuh see mi? When yuh deh deh siddung same way and a seh, weh yuh seh? Cause yuh hear like him seh something, but yuh nuh pick up a word. Everything weh him seh, but mi hear him a seh something bout should evil and just like mi hear something bout video. Mi nuh clearly hear weh him seh, that's why mi ask weh him seh. But I coulda reach him a talk. No, him nah, just, mi nuh busy. Feel like a mi and mi. Dem a seh, how di fuck yuh can come up wid di question dem? Like, question dem, mi wait fi done know. But here wi a seh, yo, wi hurt up her head, but wi expect she fi go on wild and dat still, she hold it like a G, yuh know? Wi expect a better reaction, but wi get a good reaction out of her still. Yuh see mi? So a it dat fi di video, yuh see mi? Yeah. Yeah, mi waan yuh follow mi dawg Zessa, yuh see mi? Him have him YouTube channel, him music YouTube channel. Zessa Dan Music pon YouTube and him Insta a one Zessa Dan, yuh see mi? Mi a go put di link inna di description, so mi waan go follow mi artist, yuh see mi? Him wicked, yuh see mi? Him have some tough tune, yuh see mi? Yeah, mi waan send di artist a road, so unu go follow mi bwoy over pon di YouTube, Zessa Dan Music pon YouTube, and pon di Instagram, one Zessa Dan, yuh see mi? Go outside, mi people. Oh yeah, and another thing, mi have a new page. It a go deh inna di description too. Yuh see mi? Mi a go start post pon dat channel, yuh see mi? One Link TV, yuh see mi? One Link TV, mi waan unu go inna di description, click pon di channel, subscribe, yuh see mi? Share it, yuh see mi? Now, one video mi have pon it so far, but mi a go start post pon it. Mi a go start post more pon it. Yuh see mi? So dat YouTube channel deh a go be mi official YouTube channel, yuh see mi? So mi just waan unu go inna di description, yuh see mi? Click pon it and follow di page. Alright, mi people, wi out.